Horas amanginang pajupak kita muse di channel YouTube taon marhite videoon hupasahat tami akka pikiran nami na mungkin boy tapake manang pamorahok kita di jabi tatta ima jamita pertanyaan nagabi epistel tu hari Minggu tanggal 16 Oktober 2022 turpukta ima sian 2 Korin bindu 12 ayat pitu sahat rodi ayat 10. Surat ni Apostol Paulus napa dua hon tuhuria Korintus 2 Korin bindu 12 ayat pitu sahat rodi ayat 10. Duku jaha hami turpuki amanginang jala huri mangrimangi hami upa husor-husor hami bagas oma akka pikiran nami taringot tuturpuki. Amanginang dang mura makilala pakilalaan nidongan nakpe sipata dinamandok hata dinamangapuli saitadok huat tu si hami doi nang huhilala hami doa mang pakilala muna ditikyon tohodoi alai di kenyataan terbukti di ngulu si ganupari di perdalanan ningulu di parsauran dang mura makilala pakilalaan nidongan idia mabuktina buasa hudok hami songoni taida maamanginang hira soma biar dohita manguhumi dongatta menilai mandok hata tunasida setabi dang marrem simak kudapi HP nung ngadidok jolo nidilat bibir asa didok hata asa manat alai di kenyataan dang manat hita dang manat akka jolmai mandok hata menilai manguhumi maradok pondongan na HP mulu tahilalado pakilalaan nasida mulu diuhumi gabi manat do hita jala kemungkinan dang ulu hita mangulahon si songoni pakilala si songono ma dang diboto akka parbarita nauli na asing namandok dirina parbarita nauli dongan ni Apostol Paulus akka parjamita na kemungkinan dang bagas mangatu si barita nauli lakya diboto nasida atsit ni partinaonan na tinaon ni Apostol Paulus humopop barita naulii. Ditonga-tonga ni hamaolon na diadopi ibana marbarita nauli pasahaton barita naulii asaga betorop jol maporsea rodope parukilon sian akadonganna taduk majodonganna naso mangatusi hina atsit hina bernit niani taon ni Apostol Paulus lahu marbarita nauli panjauan nasahat tu ibana mereka meragukan kerasulannya marhite turpuk taon di pasahat Apostol Paulus pembelaan alai dang namarlapatan marmusu ibana dohot akka halak namandok naso sitong ha apostolonna na meragukan kerasulannya. Pembelaan yang disampaikan Paulus adalah sekaligus penghiburan bagi dirinya, penguatan bagi dirinya. Boy deui tatiup di ngoluta. Dak pola perlu hita mati-matian menegaskan, membela status kita terhadap orang lain. Molonong sogolo rohana, tung sadia peta bain surat, tabain hatorangan, taringot tu hadiriota. Toktong do gabi sogorohana tungbu ape tabait panorangion asa di jalo nasida molodung dang di sirohana moloduk sogorohana toktong do sogorohana. Sebab itu pembelaan yang disampaikan Paulus bukan tujuan utama menyangkal pemberitaan yang tidak benar terhadap dirinya alailah margogoihon dirina paingoton dirina reminder pengingat bagi dirinya sendiri na di jauh de batado ibana laho marbarita nauli jala di tahun ibana dogodang parukilon asa sahat barita nauli i taida maditurpuk tahun adong do idok dison
basir-basir disibukna. Mula dong penafsir mandok rupani parsahiton partodio dui arsakna di bagasan pikiran na dui alai gumodangan do penafsir mandok memang adong do sada parsahiton di pamatangna nani guaran na dison basir-basir. Jalanunga tolu hal ditangyak ko ni bana itu debata. Alai dang malum. Jala dohonot tama dongan namate noma parsahiton nai. Alai hamaolon na diadopi ibana sian eksternal, sian luar, sian akana torop, sian akaparjami tanah asing. Dohot hamaolon na dong di bagasan dirina basir-basir parsahiton. Dakya mambain sumurut rohani ibana lahomar barita nauli. Harus kita ingat selalu banyak tantangan untuk mengerjakan pekabaran Injil. Eksternal, internal. Tetapi jangan satu pun tantangan itu menyurutkan niat kita. Sokoni nang Apostel Paulus. Jala marsiajar hita. Dak sude nata jalo di lehon debata. Nakpe dia lusi debatado hombartu lomo ni rohana. Songon nama satu Apostel Paulus. Ditangyakon ibana, ditangihon debatado alai dang dibuat debata basir-basiri, imalomo ni rohana, manupak na denggan dui tuibana. Las ido hagogoon di Apostel Paulus. Jadi dak sudena tajalo di lehod debata, alai di lehod do na hombartu lomo ni rohana. Taparrohahom ma di ayat 10. Didok ibana, sonang do huhilala. Di tonga-tonga ni hamaolon, di tonga-tonga ni parukilon, di tonga-tonga ni pangalileyon, pangaleaan tu ibana, sonang do huhilala. Pangapulion na umbalga, ima pangapulion na marharuan sian diri, sian bagasan ni dirita. Molo tunggodak pe parukilon nata adopi, penghibur pertama adalah diri sendiri. Hagogoon na parjolo ima marharwasian dirita sa diri. Na porsea di pangaramution ni debata. Na porsea di pangaramution ni Tuhan Yesus Kristus. Paulus yang percaya pada penghiburan dan penguatan yang berasal daripada Tuhan. Na acit na dirohami dibuat Tuhan Yesus. Hanya Tuhan penghibur sejati. Alani marhite turpukon nungatakas nakin diajak mahita. Tok tong marbarita nauli tung pe di tonga-tonga ni hamaulon. Apuli dirim marhite na marningot dengan bahasa ni Jehovah. Namanok tong tuho. Molo tarajumi marbarita nauli do makatindak ko katigoran di ngolu siganupari manang nadi dia pi ulahom ma. Molo tarajumi tong do marbarita nauli mangulahon na dengan di ngolu siganupari. Torucon, ulahom ma, nakpe di dok sisugu si bayin na denggan, unak kita mabiar, debata manarihon ngoluta. Ima akka pikiran nami, na mungkin boy tapake pamorahok kita di jamita pertanyaan.